Kharagpur mungga na labau shang ginra masat na hpe, ku hpung kaw nna akyu kamsha lam hpa mung n nga ai majaw, hkap la na matu naw jau nga ai, nga nna buga masha langai ya na zawn tsun ai. UNESCO ni shang ai hpe n kaja ngu na tsun ai gaw n re. Rai timung, dai naw jau ai, anhte mung chying sha ni na, anhte data hkan, anhte Jinghpaw mung de na ahkui ye hte seng na upade hku na yu ga nga timung, kaji hpa anhte mung chying sha ni hpe makawp maga lam n nga ai, anhte na lup bai hkui e, galaw na, galaw lu ai ahkaw ahkang hpa n nga hpe mu lu ai majaw gaw, ya law se gaw, ndai hpe anhte hku na gaw, yawng gaw tatan hte, ndai n mai galaw, n mai